Hey, my wonderful and amazing people, e don set, tori don japa. Wonder shall never end o, my country people, e don happen again, e don set. Area no just clear for our actor at all, Yul Edochie. Why you get stubborn head? Why you get coconut head? My country people, Yul Edochie don come outside o. E say like this, like this, e no want to kpai him small pikin o. Yul Edochie think say God wey e dey serve, e dey sleep. And e also think say e go fit do some kind mago mago things to take cover wetin happen to Kambilichukwu, my country people. Yul Edochie dey romaro. The information, guys, wey dey reach my table be say Yul Edochie, dem say since yesterday, first when e take hear the shock, the news concerning the man wey dem say e dey ask our beautiful royal Queen May hand in marriage. Dem say when our actor come hear the shocking news, dem say e no just clear for Yul Edochie o. Dem say Yul Edochie, e come dey investigate, e come dey ask questions, dey ask a lot of questions concerning the billion naira man that is asking for May Edochie hand in marriage. According to our actor and his father, dem say May Edochie na their son property o. That make May Edochie people, make dem no forget say May Edochie na their wife. Say before dem do anything, make dem first think am say the bride price wey dem pay on May, e still dey for her head. That before the family do anything, make dem dey think am, make dem get am for their mind and for their head say May Edochie na another person wife. My people, after that one don happen, na im another one e come fall outside, wey e come make all of us gather for here today, my country people. Nothing wey Musa no go see forget o. Nothing we no go see, nothing we no go hear. I don't know why this man just dey prove stubbornness. I don't know why he dey prove his coconut head. A lot of persons don tell our actor, even his colleagues, even to go reach his supporters before. People wey be dey support Yul Edochie dey tell am say, ah ah, no be bad thing you do na, my guy. Na woman you marry, you no kpai person. But after wey dem come see say Yul Edochie, e don dey match line o. No be so other men take dey marry o. No be so real man take dey practice polygamy. You can't say you wan practice polygamy wey you go come displease your wife to take please side chick. When you go bring your wife for media, you go disgwagwar am. You go talk all sort of things, put lie, talk evil, plan a lot of evil things, disgrace her for media because you want to make her to accept your polygamy, because she refuse to do the thing you want her to do. You see all these things wey you dey do before that time, no be now o, because the man don dey receive sense. I tell una say Yul Edochie, e don dey use style dey beg for love, because the man don see am say with this gra gra, with this gbagbati, with this coconut head, e no go help o. E go even make the online in-laws, his followers, the small followers wey you come get, almost 1 million guys, they left him. Almost 1 million, they unfollowed Yul Edochie because of her stupidity, because of her foolishness. They say, no, you are not a real man. You never reach when I go follow. The people wey be say yes, they really hold. They dey, you know, Odogwu, like all those Obi Cubana, like Cubana Chief Priest. And can you imagine, guys, say Davido before, he be dey follow Yul Edochie o. A lot of all those top celebrities, all of them, they leave this man because of his stupidity. They say this man, he never reach to do polygamy. You go dey say you be polygamy nation. Is that how to marry a second wife? Must you come out on media to disgrace your wife, to displease her, to please your side chick? Now, my country people, Yul Edochie, they say the man dey romaro. The man dey cry every blessed day, dey ask for forgiveness o. But make e go do am for May Edochie house, make e go e house, make e lay down for May, as people dey tell am say before May Edochie and your children go forgive you, you have to go and do this thing. You no get how you go take pass am. No dey look yourself too big. Bring your ego, bring am come down. Go to her house, or I don't know, any place where you go fit see her with good intention, with good mind, not be with evil. Go and apologize. Beg her, you go kneel down. She deserve am because what you do to her, if na some ladies, some women, you go for don dey inside kirikiri. You go for not even dey, you know, as you just dey right now, where you dey see time and chance, dey type nonsense, dey do some certain things. Yul Edochie be want make May just enter the pre-pre. That was their gain, like that was what their plan. Their plan na to make their plan before she, our actor and Obasi wife, na to make this woman enter depression. They go say make we pepper am, make we pepper am so that she go dey deal with the pre-pre. But they come see and say, ah ah, this woman strong o. The more they keep doing what they are doing, the more May Edochie keep shining, the more she keep, you know, winning, the more she keep doing things that she not even felt be dey do before. As Yul Edochie come see and say, this woman, ha, e no get anything wey we go do o. E no get anything wey I go do wey go make May, wey like wey go even make May Edochie go say, okay, make I come accept this polygamy. Na you start to dey mellow. If una don watch am for some days now, Yul and Obasi wife, they don tire for their pepper them videos, pepper them things wey they do before for media because of our beautiful royal Queen May. Now Yul dey cry up and down. They say Yul Edochie since yesterday up to this moment. They say Yul Edochie, e dey cry, say make his son, make e forgive am. Say e no dey fit dey sleep for night o. Una remember say last time when I come tell una say somebody wey see Yul Edochie for Enugu, the person come talk say Yul dey be like, e dey behave like madman. That Yul Edochie dey behave like person wey dey go score score. Because a lot of things wey dey this man head, like you no even know where I want to start. You no even know where you want to start. You don know say you don automatically lose everything. He don finally lose everything he worked for for many years. When I come tell una say, they say Yul Edochie condition no be small something o. Say the man dey talk sometimes, they say the man, if he dey waka for street, he go dey talk to himself, he go dey misbehave, he go dey do like person wey be say some nut e comot for his brain because of this polygamy wey power never reach, wey go put his hand. They say Yul Edochie now, he don cry come out after the prophets, after the place where he and Obasi wife go, where they come tell you say make you confess to. If you confess, you go go beg May Edochie and you go divorce May, that you no fit, that May Edochie spirit no dey happy for wetin Yul Edochie do to May and the pikin, that May spirit e no dey happy. Yul has to do the needful. That is wetin everybody, even Ugezu Ugezu, he also told our actor to go and apologize to his wife, that May Edochie spirit e no dey happy. Also to the late son Kambili Chukwu. That is what May, sorry, that is what Ugezu Ugezu told our actor. Now my people, oh, now Yul come cry come out o. He say make they help am o. Say he no wan kpai him small pikin. They say his father sef, that one dey even dey beg May elders, May kinsmen, that make they abeg, anything wey his son do, make they forgive am. Say his son na small pikin, na last born, and some of the things wey Yul do that no be clear eye. Na now I come know say wetin Yul do to May, e dey really bad. After everything don happen to the extent Kambili Chukwu, e follow this matter. Una come still continue dey support Obasi wife. See the strange woman now wey bring strange things to una table. Una come dey run say una no do it. Una go do o. Because Yul say strange, he say two women bring two different things to the table. And my people, wetin I still hear o, they say Yul Edochie, e be like person wey be say Juju Austin dey always dey go dey renew the otonokpon wey Juju Austin give our actor. That sometimes Yul Edochie go dey act like person wey e really dey remorseful for the things wey e do to May. They say once Juju Austin just see am say you dey talk about May and the children, they say Juju Austin go just go where e dey go, e go go do the thing wey e dey do, take dey press Yul Edochie mumu button. Now Yul Edochie don cry come out, also with his father. He say he no want make e pikin make e kpai. Yul say he no want make e kpai. Confess, he no let am confess. Yul say he no go confess. He say he no go sign the divorce paper. But he say he no want kpai. Una never see anything. This is just the beginning. Make I leave am here, guys. Make e not too long. Drop your comment. Thanks for watching and bye.